dali ra. Children, kabalo wala. Children. Okay, sample. Sige. Ulo. Hawak. Asa naman yung hawak niya? Wala gid ibalhin na gid ang hawak sa kuan. Totoy. Tiil. Ulo, hawak, abaga, tuhod, baso! Kunin ka lang ito baso. Out na, baso, out. Kanina ko nagpaano. How gid sila mangilog oh. Saman, sampul pa to. Sampol kay mohilak sila tidyo. Sa ato di ay. Nay, consolation prize ha. Nay consumption price daw. Prize ha. Oh, nanay, consummation prize. Consolation prize ha. Ala. Kailangan na ay consolation prize. Nanay daog kanina. Nanay daog duha. Sige, Consumption na lang. sige, usap. Ay, Diyan. Kuan man eh. Kuminom na. Sige, butang ang baso. Ana. Baso. Sige, line. Ana. O, ana ha. Okay, sige. Wala na yung trial ha. Final na ni. Sige, ulo. Hi te, hi kuya. Ulo, abaga. Hawak, tuhod. Ay, dili po, diyan. Tiil, ulo. Wala pa gani, excited ha. Baga. Hawak, tiil, ulo. Ah! Excited! Naday ulo sa baso? Murag ka to man oh. Nawa naging ano? Ay! Mahilig yun mong tuwad ba? Gani. Diretso nato makita nga kinsay haon mangilog. O anya na lang. Waiting. Wa man si Paris. Sige, ano ha? Sige. One, two, three. Ulo, abaga, hawak, tuhod, tiil, abaga, hawak, ulo, tiil. Tiil! Di lagi siya katuwad. Paita. Ulo, abaga, hawak, tiil, tuhod, abaga, ulo, abaga, baso! Tulo na lang sila, isa na lang kabaso. Tulo na di ang daog.